HP-nya Katina na tellu tinggal. Ya Allah. Di mana kah? Ini mau video potong kah? HP-nya Katina na tellu tinggal. Ya Allah. Di mana kah? Ini mau video potong kah? Itu dulu, anu.